Jadi tarsongon i ma tulang, tor na boi tarbaen hami dalan ni manomba ni hamu saluhutna. Songon nami ma songon na didok ni natuatua, sikikik ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Molo tung songon i pe na boi baen hami angka gellengmon, ba Tuhan i ma anggo na pasahat. Ima tutu. Mauliate ma hupasahat roha nami tu hamu na amangboru nami Rumahorbo, lumobi pinompar ni amangboru nami na matua na patahot tu Batu Napir. Ompu ni Rumahorbo. Las roha nami nunga dipasahat hamu mual na tio dohot juhut na tabo. Hata nami mangkatahon asa binuat ma timbaho, niiris jomur di atas ni salean. Horas ma hami na manjalo, marlipat ganda singkat ni di hamu na mangalean. Ima tutu, tulang. Antong dalan nami ma sahatanna. Mauliate ma, tulang. Mauliate ma, dua gondang nami amang parmusik nami. Asa tinahu ma mual tio pinaet tu panutatan, baen damang sitio-tio, padomu do tasahat. Ya, itu tadi Tulang Manik di acara pesta mangungkal holi Ompung Deli Rumahorbo dari Bahal Gajah, Tiga Bulun, Tagor Sitohang melaporkan.